Qalal muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanan nasu ya'uduna Dawuda yazunnuna anna bihi marida wa ma bihi illa syiddatul khauf minallahi ta'ala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah sekalian, bersabda bahwa laeq leq zaman Nabi Daud dateng teulahang isiq umat, dateng tejangoq isiq umat. Karena menurut cerita, Nabi Daud nu kenyeke laloq sakit. Terus dateng ngelok dengan saq lito jangoq Nabi Daud. Yazunnuna anna bihi maridon. Umat niki menyangka paran Nabi Daud kenyeke laloq sakit lalah. Ikan sakit, dateng tejangoq. Maklum searan Nabi sakit, terus lebih-lebih Nabi Daud niki seorang raja, seorang penguasa, ya dateng rakyat bejangoq. Karena menurut kabar, Nabi Daud nike laloq sakit. Wa ma bihi illa syiddatul khaufi minallahi ta'ala. Padahal ternyata Nabi Daud ndeq sakit. Nabi Daud niki tejangoq isiq rakyat, tejangoq isiq umat, dateng ngetu, ternyata Nabi Daud ndeq tedait isiq penyakit. Ya besen baginda Rasul. Illa syiddatul khaufi minallahi ta'ala. Laguq ampun teparan sakit, padahal Nabi Daud niki kenyeke laloqan tiba-tiba takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking takut niki umat nganggep bahwa Nabi Daud kenyeke sakit. Dan niki ruan. Bahkan sampai-sampai seolah-olah Nabi Daud niki teparan sakit siq nyeke laloq syiddatul khauf minallahi ta'ala, sangat sin khawatir, sangat sin takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki Nabi Daud teparan sakit lelah, laguq Nabi Daud adalah kenyeke laloq sangat tiba-tiba ingat dan nyeke laloq takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai-sampai beliau maraq dengan tedait isiq penyakit keras. Nah. Hadis yang ke-882. Kafa bil mauti muzahhidan fid dunya wa muraghiban fil akhirah. Pesan baginda Rasul, cukup kematian enu ya sebabang ite ndeq teperangen laloq dunia. Ya ampun, mati niki adalah pelajaran. Mati niki adalah mauizah. Mati niki adalah peringatan. Mbe pun cara susah, lelah, timuq bat siq terlalu pite dunia, toh pada akhirnya temah mati. Pesan baginda Rasul, cukup dengan kematian. Adeq ie syarat sebab manusia senu ndaq perangen laloq dunia. Ni bukti. Buat saq kumpulang dunia, kumpulang, tahu-tahu Allah memanggil kita. Ya ampun, ndeq nepet larang tepete dunia. Tesuruq tepete dunia jari sang untuk ibadah. Tesuruq tepete dunia adeq saq ie syarat sebab dia peromboq nilai ibadah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq doang pete dunia penyebab dia lupa jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki yang dikatakan oleh baginda Rasul, dengan saq laloq kejar dunia, laguq ndeq nuah ingat Allah. Dengan saq peteng menah, peteng menah, pete boyaq dunia, laguq ndeq nuah ingat jok Allah. Lupa solat, lupa solat, lupa solat, lupa berzakat, lupa berzakat, lupa gawe kewajiban-kewajiban saq lain. Nah niki maksud. Laguq insyaallah lamun tiang pelungguh sami, tentu setiap terlalu lampaq pete boyaq rezeki kaitan tentang dunia, teberniat adeq saq ndeq putus pahale te jamaah. Karena adeq saq tetep tercatat sebagai amal ibadah, setiap tejujuk talat apapun mun tetalat, tetap kita berniat, ya jari sengun te ibadah. Adeq terus tergolong setiap gerak langkah tiang pelungguh sami, timuq bat lauq daya lait lalo pete boyaq rezeki, adeq tercatat rezeki seno bernilai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlepas dari terus-menerus ngingat dunia, muraghiban fil akhirah, yakni adeq saq tetep suka senang Ia inget akhirat. Arti semakin pecu muraghiban niki, semakin pecu deme naraq dengan ninggal dunia, ia jari bahan pelajaran jok ite, oh, sendeq keman mau giliran panggil menghadap Allah, semakin suka senang kaitan tentang akhirat. Suka senang te lalo berjamaah, suka senang te solat, suka senang te berzakat, suka senang gawe kebagusan, ia kena. Lamun tuah, ketaoq bahwa kematian niki adalah jari pelajaran. Kana rajulun yudainun nasa. Niki Baginda Rasul ceritang sopoq dengan sugih. Jari ne bos. Dengan sugih. Jari bos taoq dengan berutang. Sampai-sampai kesugihan niki, ia taoq dengan berutang. Kana rajulun yudainun nas. Araq sopoq dengan utangin dengan, artin perutangin dengan, beng dengan berutang. Fakana yaqulu li fatahu. Terus leq sopoq jelo majikan niki, bos niki, saq taoq dengan berutang, berutang, berutang niki, mumpajar pegawe. Mumpajar tukang tagih. Mumpajar karyawan. Isiq bos niki, isiq dengan sugih niki, basen Baginda Rasul. Idza ataita mu'siran fatajawaz anha. Lamun lalo nagih, eleq dengan saq wah dateng-dateng berutangan, ite juluq keadaan. Lamun lalo nagih mu taoq-taoq wah saq dateng tu ndeq naraq siq neq saur utang. Ndaq paksa. Ite keadaan apa sebab ampun jangke ndeq nyaur. Ya isiq majikan niki kena pegawin. Idza ataita mu'siran. Apabila neq dateng nagih laguq taoq esan nagih nu tidak mampu membayar hutangnya, fatajawaz anhu, maka maafkanlah dia. Ya unin bos majar, oh, ndeq paksa, alure wahane, ndeq mampu bayar. Terus, ya isiq majikan niki, la'allallaha an yatajawaza anna. Mudah-mudahan eleq enten tesaq peringan dengan saq berutangan nun, adin ite ye enten teaq temaapang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Falaqiyallaha fatajawaza anhu. Maka wan saq ninggal dunia majikan seni terus bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan dimaafkan. Artin, karena ia leq dunia girang peliwat dengan, wan saq lalo tetagih dengan saq berutang nun ndeq naraq siq neq nyaur, karena kesulitan ekonomi, mu taoq dendeq ia unin pajar pegawin, ndaq paksa dengan nyaur, bila perlu maafang. Artin bebasang utang senu. Mudah-mudahan karena ite bebasang dengan utang, eraq ite ya tebebasang eraq leq jelo kiamat. Nah, niki Baginda Rasul menceritakan dengan saq luar biasa siq kemuen, luar biasa siq kepemurah, diceritakan leq dalam hadis, ya syarat sebab eraq leq akhirat diberikan keringanan, bahkan Allah akan mengampuni segala dosa salaq gara-gara saq peliwat dengan berutang, ndeq tagih secara paksa. Laguq kire-kire mu iniq temaraq niki, jamaah? Niki, nggih. Nggih. Mbe taoqn sulit, karena ite ndeq teman jari dengan sugih. Ndeq teman wah engkah tebutuh. Anden temaraq kesugih Presiden Prabowo aja, insyaallah. Nie jauh engkah pikirang doe beliau. Bahkan harta benda niki maraq nike wah, dia memberi. Laguq lamun kelas-kelas tiang pelungguh sami masih jauh. Kembe, karena ite sendiri masih ndeq teman jari dengan sugih, masih tebutuh. Nah, laguq niki jaq memang cerita Baginda Rasul eleq dengan saq sugih kan baruq niki. Eleq majikan, eleq bos saq peringan dengan nyaur. Laguq ndeq tejaq tao bebasang, mene-mene dendeq tekejem laloq penagih. Kecuali sengaja ndeq mele bayah utang jaq keletuh. Laguq lamun karena ie rue resen taoq takaq, ie rue ie resen jaq aneh. Apa ne, keperes batu daraq aiq. Ya, aneh mun ndeq taoq bayah utang enane jaq, aneh lemaq wah, pire ne jarang. Laguq dendeq gara-gara nike, kadang-kadang araq nenah dengan saq ndeq mele bayah utang. Saq lainan jaq tao nembeli. Laguq bayah utang jaq ndeq mele. Nah, niki jande ie kenen saq baruq tepeliwat. Dait endah, siq berutang niki harus teperhatiang endah. Napi sebab berutang? Apakah berutang senun sin berleha-leha, sin bepoya-poya? Ataukah berutang senun ya sin beng nafkah senina anak, anak jarin karena memang ndeq naraq yang kelor? Ya, maksud tujuan karena memang ndeq naraq yang kelor dengan berutang ya sin bekelor. Nah, ndeq napa berutang sin lalu berpoya-poya. Lamun niki jaq ndeq termasuk dengan gharimin. Ndeq nia saq termasuk golongan dengan saq wajib terima zakat. Karena berutang senun ndeq napa ndeq mau bekelor. Mele saq gaya hidup melebihi. Nah, niki jaq ndeq bau kena. Laguq lamun tebeli utang gara-gara siq te napi aran bukti impan keluarga, ndeq naraq tekelor saq bilang jelo, ia saq berhak terima zakat jamaah. Dengan terlilit siq utang, ia saq tepararan gharimin. Laguq lamun berutang siq beli mobil, siq beli saq lainnya, ndeq ndeq ia. Ndeq beng-beng kena lalu jok panitia zakat. Lah tunas julu, tiang doang utang ke 500 juta to bank. Wah, berhak wah terima zakat ndeq ia. Ketuan julu napi siq te sebab dia berutang, isiq kebeli mobil, isiq beli onde ia kena. Dengan berutang beli utang apabila ia isiq bekelor saq bilang jelo. Ia kena. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله.